Түһэ сарынан күндү истээччилэрим, мин билигин бу айылҕа биир көстүүтүн туһунан быһаарыахпын баҕарабын. Билигин араас ыарыы наһаа элбээтэ. Ити араак ыарыы олох эдэр дьоҥҥо баар буолла. Уонна ити халаан, кураан, оннооҕор тобурах түһэрэ баар көстүү. Ити барыта айылҕа киртийиититтэн тахсар. Билигин ити грипп, ОРВИ ыарыы наһаа дэлэйдэ, оҕо барыта ыалдьар буолла. Ити чуолаан айылҕа киртийиитин кытта сибээстээх. Айылҕабыт наһаа киртийдэ. Океаҥҥа ыһыалай бөх арыылара уста сылдьаллар дииллэр. Телевизорга ити көрдөрөллөр дии, араас ити киһи олорбот арыытыгар эҥин катерынан тиийдэхтэринэ бу киһи олорбот арыыта биэрэгэ бүтүннүү бөх барыта пластмасса. Айылҕа наһаа киртийдэ. Океан эрэ буолбатах. Бу биһиэхэ ити бу эбэ кытылыгар киирдэххэ эмиэ барыта бөх, барыта пластмасс, барыта бытыыкка сытар. Тыа аҕатын кэрийдэххэ эмиэ барыта бөх ытар. Дьоннор пикниктаан бараннар бөхтөрүн барыта онно хаалларан кэбиһэллэр. Дьэ маннык пакекка хомуйаллар уонна илдьэ барбаттар. Айылҕаҕа хааллараннар айылҕаны буортулууллар. Айылҕа ону хомуйар илиитэ-атаҕа суох. Бөх онно сылы-сылынан сытыйа-сытыйа сытар. Ити иһин биир киһи ийэтигэр тиийэн баран, аһаан баран аһын тобоҕун остуол анны, орон анныгар бырахпытын кэриэтэ. Ийэтэ ону кыайан ыраастаабат. Онно сытыйа-сытыйа сытарын кэриэтэ. Айылҕа диэн биһи ийэбит буолар. Биһи ийэбитигэр олох үчүгдүк сыһыаннаһыахтаахпыт. Ийэбит ити айылҕабыт көмүскэнэн араас ыарыы бөҕөтүн ыытар. Рак да ыарыыны ыытар, грипп да ыытар, ОРВИ да ыытар. Ити кини барыта көмүскэнэр ньымата. Ол иһин киһи тыаҕа сырыттаҕына, пикниктаатаҕына, шашлыктаатаҕына бөҕүн хайаан да бэйэтин кытта илдьэ барыахтаах. Биһиэхэ буолла дьон үксэ хаалларан кэбиһэр. Дьэ ол кэнниттэн сотору истэллэр, дьэ ол эбэлэрэ араак буолбут, ийэлэрэ араак буолбут, ол оҕо ыалдьыбыт, бу оҕо ыалдьыбыт, аймахтара ыалдьыбыт диэн. Ити бэйэлэрин буруйдарыттан тахсар. Айылҕаны киттитэллэриттэн. Билигин айылҕа наһаа ыалдьан, кыыһыран, уордайан тута эппиэттиир буолла. Оннооҕор кыраҕа эппиэттиир буолла. Ити курдук шашлыктаан бараннар бөхтөрүн хааллардахтарына тута ыалдьыахтарын сөп, туора быһылааҥҥа түбэһиэхтэрин сөп, массыына аварията буолуон сөп, туох барыта буолуон сөп. Айылҕа наһаа түргэнник киһиэхэ эппиэттиир буолла билигин. Урукку курдук дьэ сылы-сылынан күүппэт. Киһи тугу даҕаны бөхтүө уһуктаах. Били массыыната бытыыкаларын тамнаан кэбиһэллэр. Тугу кытыта барыта бытыыка барыта бөх. Онтулар хайаан да эттээх-элээннээх буолар. Киһи алҕаны ыраастыы сылдьыахтаах. Бөххүн бэйэҥ кытта илдьэ сырыт. Кыра бөх буола хармааҥҥар укта сырыт. Уонна киһи айылҕаҕа сарсыарда аайы илин диэки хайыһан туран иччилэргэ айыыларга чаас аҥара махтаныахтаах. Оччоҕуна киһини айылҕа наһаа сөбүлүүр уонна киниэхэ көмүскүүр араҥаччылыыр күүс буолар. Оччоҕуна киһиэхэ айылҕаҕа итэҕэл үөскүүр. Киһи айылҕаны итэҕэйэр буолар. Киһи айылҕаҕа үчүгэйдик сыһыаннар буоллаҕына, билигин айылҕа наһаа эмиэ түргэнник эппиэттиир буолла. Көҥүл дьылгын да оҥорон биэриэн сөп, ардахха наадыйдаххына ардах ыытыан сөп, хаарга наадыйдаххына хаар ыытыан сөп. Ити барыта олоххо баар көстүү. Биһи итини барытын билбиппит, итини барытын ааспыппыт. Киһи айылҕаҕа туох да бөҕү барыһыахтаах. Уонна барытыгар махтана үгүрүйэ сылдьыахтаах. Айылҕа билигин наһаа ыалдьан алгыһы ирдиир. Ытык сирдэргэ таххаммыт алгыстыахтаахпыт. Ол гынан мээнэ тахсан алгыстыыр туох да туһата суох, улахан туһата суох. Киһи ити улахан ытык сирдэргэ, Киһилээх хайатыгар, Сата хайатыгар бөлөҕүнэн сылдьан баран, ол ытык сирдэр Сата хайата, Киһилээх хайата айылҕаны эмтиир вакцина буолаллар. Кинилэр хардаҥалара айылҕаҕа вакцина курдук дьайар. Онно сылдьан баран дойдуларыгар кэлэн улуустарыгар тиийэн бу улуустары, нэһилиэктэрин ытык ирдэбэт тахсаннар ол бөлөҕүнэн алгыстаан Буһата хайатын, Киһилээх хайатын эмтээх ардаҥатын баайыахтаахтар. Билигин айылҕа оннугу ирдиир буолла. Улуус аайыттан. Хомойуох иһин элбэх улуустан олох ким даҕаны хата хайатыгар сылдьыбат холобура. Оччоҕуна айылҕа тобураҕынан эппиэттиир. Айылҕаҕа киһи үчүгэйдик сыһыанныахтаах, онно айылҕаны үчүгэйдик сыһыаннаһар буолла киһи наһаа үчүгэйдик итэҕэйэр. Оччоҕуна бу санаа нөҥүө айылҕа барытын киһиэхэ ыыта турар. Киһи суолун-ииһин көннөрөр, айылҕатын оҥорон, күнүн-дьылын оҥорон биэрэр. Эмтээн да биэриэн сөп, эмтиири көмөлөһүөн сөп. Ийэ айылҕа биһи ийэбит буолар. Уонна ийэ буолан кини оҕотугар наһаа үчүгдүк сыһыаннаһар. Биһиги киниэхэ эмиэ оҕо курдук сыһыаннаһар буоллахпытына, биһи кинини киттиппэт буоллахпытына, биһи кинини алгыыр буоллахпытына, биһи кинини араҥаччылыыр буоллахпытына, биһи киниэхэ сүгүрүйэр, махтанар буоллахпытына, айылҕа наһаа үчүгэй көмүскүүр, араҥаччылыыр күүскэ кубулуйар. Билигин хомойуох иһин дьон үксэ айылҕаны бэйэтигэр утары туруоран кэбистэ. Онто сылтаан ити бэйэҕит көрөҕүт, быһылаан бөҕөтө буолар, баһаар да буолар, саахал да буолар, оҕолор да ыалдьаллар, дьоннор да рак буолаллар. Ити барыта айылҕа наһаа түргэнник эппиэттиир буолла. Бука диэн ол иһин айылҕаны харыстыыр буолуҥ уонна айылҕаҕа махтанар, сүгүрүйэр буолуҥ.